Sige po, pasok po, pasok po. Antok pa ako ah. Sige po, set po, set po, set po. Compress na lang po sa PL. Papasok na po ba lahat? Sige po, set po, set po, set po. Sabi ko pag okay na. Okay na yung party ko, madam. Copy, copy. Ano po tayo, pasi? 3, 2, 1, go, pasi po. Sige po, pasi. Patubo po. Sige po, tubo, tubo, tubo. Perkas nga lang po dito sa may pader. Mabilisan lang. Okay po, in 3, 2, 1, go, Phoenix Bay. Ito po ay nasa labas oh. Compress ko po oh. Sige po, kill nyo lang po yung mga nasa labas. Sige po, pabakal po, diretso. Bakal po, bakal po. Panok na po, panok, panok. Sige po, panok po, panok, panok, panok. Habang nagre-reset po tayo dito, pondo po. Sige po, pondo, pondo, pondo. Sige po. Ready po kayo sa G2 saka sa G1 Facing QC po ako. Copy, copy, copy. Nasa G2 po, nasa G2, nasa G2. Natapalan ko lang po, natapalan ko lang po. Nakompress ko pa po. Sige po, tulak po, tulak po, tulak po. Okay po, balik po, balik po, balik po, nok. Balik po. Reset po, mabilisan. Sige po, reset lang po, reset lang po. Pondo po ulit. 60% lang po Sige po, pondo, pondo, pondo. Meron pa po ito, gumagawa ng pangarap. Sige po, sige po. Sige po, sige po, sige po, pondo lang po. Ayan po, Phoenix nasa G2 po In 3, 2, 1, go, tulak po, tulak po. Di po nila ako pinapansin. Sige po, sige po, sige po, sige po, tulak po, tulak po, tulak po, tulak po, tulak po, tulak po. Naharangan ko po, natapalan ko lang po. Sige po, sige po, sige po. Pareso po, pareso. Pareso, meron pa po ata sa tower Sige po, pareso po. Sige po, pareset po. Parang Phoenix ng kalaban. Meron po isa sa G1. Sige po, mag-reset po, reset po. Magpapabakal po tayo Patayo po pag okay 3, 2, 1, go, bakal po. Sige po, bakal lang po, pakapal lang po sa bakal. Sige po, pakapal po, pakapal lang po. In 3, 2, 1, go po, push po. Bahayan nga po natin to. Bahayan po, bahayan po, bahayan. Ito sa may upper hydro. Compress po. Ayan pa, SG sa low hydro po. Sige, tulak po, tulak, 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 tulak. Tulak po, tulak po, tulak po, tulak po. Baba po lahat ng low hydro, baba po lahat ng low hydro. Na-dust out ko pa po O, baba po, baba po, baba po. Facing upper po tayo Facing upper, facing upper. Sige po, facing upper po, facing upper, facing upper. Nakompress ko pa po, nakompress ko pa po, nakompress ko pa po dito. Sa upper hydro. Shit. Sige po, angat po yung mga nasa lower, angat na po. Palagan na lang po natin. Palag po, sige po, angat, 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 angat. Kung kaya nyo pong basagin, basagin nyo po. Sige, bawasan nyo na lang po. Angat po pag wala na po bitaw. Grabe. Sige po, set po, set po. Sige po, reset lang po. Compress na lang po sa PL. Dali niyo po si Neko. Busy po ata. Papalo MP po tayo Okay na po ba? In 3, 2, 1, go low MP. Pa-worker po. Dito lang po last na lata. Feeling ko nasa hydro sila Sige po, pakapal lang po saglit. Okay na po, okay na po. In 3, 2, 1, go, go, pa-upper hydro po, pa-upper hydro. Sige po, pa-upper hydro po. Angat chad, angat chad, angat chad. Konti lang to. Sige po, pa-gen. Balik po, pa-gen, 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 pa-gen. Nasa gen po, nasa gen po, nasa gen po. Tulog, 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 tulog. Nasquall ko po, nasquall ko lang po. Hindi po kasi dash load ko. Sige po, tulak, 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 tulak.
tulak nyo po sa may gilid po, sa may building po. Sige po, push nyo po, push nyo po, push nyo po. Push nyo po yung mga kikiam na yan. Sige po, sige po, sige po, sige po. Pareso po, pareso po. Pareso po, pareso, pareso. Ready po sa SG ha, ready po sa SG, pareso po. Sige po, pareset po. Ready lang po sa SG ha. Ayan na SG, sabi mo na eh. Sige po, natapalan naman, natapalan. Hindi po nila ako pinapansin ko. Compressin ko po sa gitna, nakompress ko pa po. Mga tanga, mga kikiam, tanghaling tapat. Di pa kami nagla-lunch. Kayo kakainin namin. Sige po, reset. Facing gen po tayo ha, facing gen for Phoenix. Sige po, reset po. Okay na po, magpapa C4 po tayo ha. 3, 2, 1, go C4. Sige po, pabakal po. Diyan lang po kayo sa may bilog, sisilipin ko lang po. Oo. Sige, andito po ha. Nag-argue pa po sila. Ready lang po. BA nyo na po lahat ng i-BA. 3, 2, 1, go. Tulak po. Kalat po. Nasa upper hydro. Upper hydro po. Nag-low hydro. Nasa gen, malilikuran. Hindi pa rin ako pinapansin. Mga tanga. Nasa likod nyo ako. Tigil. Sige po. Tulak po. Hindi nyo nila pinapansin. Ay, nag-gasload na ako. Sige po. Tulak po. Wala pong aakyat. Dito lang po sa NN. Rekas lang po. Regas lang po. Ready po ha. Phoenix natin po. Meron po sa net. Sige po, reset. Pareso po na namatay. Okay na po. Magpapaano po tayo ha. C4 ha. 3, 2, 1, go. Nuk. Clashing po sila. Clashing. C4. Mukbang guys. Go. Push. Ang ganda ng pasok natin. Yes, ang galing. Sige. Ubusin nyo yung mga kikim na yan. Nice. Reset po. Reset lang po dito sa bilog. Mga kikim. Yup, nakita ko. Ang galing. Commended. Sige po, magpapa C4 po tayo. Ay, ano po NN po tayo Tapos pabas. Then solar 3, 2, 1, go. Sige po, pabas. Lahat po bakal daan Babahayan naman po natin SG. Dito lang po. Rekas lang. Sige po, pakapal na po saglit. Wait ko lang po yung CD ng Rono. In 3, 2, 1, go. Angat po. Low SG. Sige po. Ikutan po natin yung mga nandyan na po. Sige, tapalan nyo po. Tapalan nyo na po dyan. Sa may oval. Sa DP na. Sige po, copy. Ito, hawak ko. Pangatanga. Pagkakamukha kayo. Ses lang po. Phoenix galing solar. Sige, ubusin nyo po, guys. Ubusin nyo po. Pag wala na po bitaw. Sayang. Sige po, nandyan po. Palag lang. Okay lang yan. Ganda nung compress ko dun sa may low ST. Halos 1 PT ata na compress. Naka-on kasi ako. May issue tayo. Charot lang. Wala ko alam. Sige po. Reset po. Drop na po ako CT ha. Okay na po. Magpapa-TH po tayo 3, 2, 1, go. Diretso po DB. Sige po, DB po, mahaba po, Baps. Ito po, meron po dito scouter. Nasa solar. Push nyo po. Sige po, tulak po. Ubusin nyo na po yan lahat. Ubusin nyo po. Ready po sa Phoenix ha. Facing gen po tayo Facing gen ha. Sige po, reset po. Reset lang po. Dadrapan kita city packet ha. Sige po. Ay, ba't pala ng pangalan mo? Ano ba yan? Sige po. Magpapadyan po tayo. 3, 2, 1, go. Dyan. Likod. Saan daw? Phoenix, likod. Sa dash load ko, kukompresin ko. Magkakamukha. Galing. Tanga talaga kayo. Sige, magsama na kayo. Sasabihin ko talaga kay Pinsan Prof to. Magsama na po ang Phoenix sa KSG. Sige po, ito pa yung lilit. Ako tina-target. Puiset. Sige po. Push. Galing pong Tulay. Sige po, push po. Sige, Aizen, ubusin mo. FS Reso po Yung Mitzi, Parang eng-eng
Ala, na-compress po. Sige po, sige po, sige po, sige po. Sige po, sige po. Reset po, reset po. Mabilisan lang, mabilisan. Pareso po sila, pareso po, pareso po. Pareso po, pareso po yung iba. F12 lang po. F12, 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 F12. Drop po, city. Run po muna tayo ha. Pamid, pamid. In 3, 2, 1, go, go, go. Hapang po muna yung iba. Sa mid po, para di po maipit. Patanawan elbow po. Sige, dito po tayo mag-RG. May tambayan. Sige po, dito po mag-full FP. Para hindi po tayo maipit. Parang issue po nila po. Sige po, sige po, sige po. Okay na po, okay na po. Magpapatanawan nok po tayo ha. In 3, 2, 1, go, go, go. Tanawan nok. Sige po, right side po lahat. Pa-hydro blue lane. Pa-30 po, pa-30. SG bus. Sige po, dito lang po FN. Dito lang po FN. Sige po, rekas lang po, mabilisan. Kasalubungin po natin ang SG ha. Okay na po. In 3, 2, 1, go, go, go. Spread lang po lahat ng setter ha. Huwag po tayo magdikit-dikit ha. Kabilaan po hatak natin. Hitter pwesto na lang po ha. Sige po, pabas. Pa-solar. Balik. C4 po, C4. C4 po, C4. Wala dito, shit. Silipin ko nga sa note. Wala, sige po, C4 lang po, rekas. Sige po, rekas po. Sige po, rekas lang po. Sige nga po, Phoenix base nga po tayo, Phoenix base. Pa-upper hydro po. Sige po, upper hydro. Upper hydro. Shit, wala sila. Sige nga po, pamid nga po tayo, pamid. Andito sa worker, makakat ko. Mga tanga. Sige, tulak po. Tulak, hindi ako makaskill, buisit. Hatak ko, sige, tulak. Mga tanga, hindi nyo talaga ako pinapansin. Ang kikiam nyo talaga, mga weak. Sige, tulak po. Mga bobo, nakakainis. Sige, push. Ubus po, sige po, set po. Set lang po dito sa pagi. Sige po, clean up. Meron pa po. Patay. Sige, reset po. Habang po magre-reset, ano po tawag dito? Pondo. Sige po, pondo lang po. Wait, Chad, nakakarami ka ba, Chad? Huwag mong sabihin hindi. Chad, nakakarami ka ba? Sige po, tama na po yan. Hindi, kasi nasa 1 command. Wait lang po. Wala na po mag-ano ha. Wala na po mag-hit sa power. Teka, bibigyan kita roll. Hindi, meron ka naman eh. Nakamute ka ata. Sa'yo, sa end mo. Labas ka ulit, tas pasok ka. Sige po, magpapa-upper hydro po tayo. Upper hydro po ha. Sa low damandaan. In 3, 2, 1, go. Sige po. Push. Sige pa, upper hydro po. Ito, tulog na naman. Mga tanga. Kagigil kayo. Alam mo yun, mga... Naku, kagigil. Sige, ubusin nyo po. Mga eng-eng talaga. Sige po, reset. Reset po. Hindi lang ako, pero naunahan ko sila. Sige po, magpapadyan po tayo ha. In 3, 2, 1, go. Dyan po. Pa NN. Sige po, NN lang po. Sige po, NN. Pabas. Rekas nga po tayo, solar. Solar po. Chad. Galit yarn. Papa C4 po tayo ha. Gigil yan, no? C4 po ha. In 3, 2, 1, go. C4. Ito, may SG pa. Tanga. Sige po, ito oh. Mamamaril ka pa. Sige po, akit nga po C4. C4 po. Silip nga pong nook. Nasa likod. Sige po, Solar. Sige po, copy. Nook slide lang po. Reset lang po tayo, nook slide. Wala po muna bababa. In 3, 2, 1, go. Balikan po natin yung mga nakakat. Sige po. Tulak po. Tanga. Binugbog nyo yung mga kampi ko. Sige po, pagsabay-sabayin na po natin to. Hindi na naman nila ako pinamasin. Mga weak talaga kayo. Mga tanga. Sige po, pa-solar po. Sa solar po. Nakata ko pa. Mga tanga. Sige, push. Sige po, push po. Ubusin nyo. Buko salad, pareso po kung kaya. F12 lang po yung mga patay. May mga hindi po ba na reso?
Meron po sa base. Sige po, mid. Mid po tayo, mid po. Kami nasa Copy po. Mid po tayo, mid. Portal po lahat na nasa base. Papatayin ko to. Barbie lahat. Sige, wag nyo na po habulin. Dito na lang po, reset. Sige po. Ready po LSD ha. Pasayo po pag okay na yung PP. Pasetan nga po sila hard. Sige po, pasetan po. Magpapatanawan TH po tayo ha. Okay na po ba? 3, 2, 1, go. Tanawan TH. Diretso po TH. Sige po, papondo nga po muna saglit dito. Sige po, papondo. Sige po, may CP ka, yung back. Back na lang tatawag ko sa'yo ha. Sige po, tama na po yan. Wala. Sige, dadrapang kita. Papa-DB po tayo ha. Okay na po. 3, 2, 1, go. DB. Nagka-clashing sila. DB. Pag wala po, diretso po NN. Feeling ko nandito sila. Sa mid, Phoenix. Sa mid. Pasok po mid. Choke point yan. Hawak ko na sa elbow. Mga tanga talaga kayo. Sige po. Choke nyo po. Mga ubos. Sige pa, Nuktanawan po. Push na po, Nuktanawan. May natitira pa pong SG dito, mga pangit. Sige po, Nuktanawan. Dito po, Nuktanawan po lahat. Sige po, reset po. Ano ba sa TV Pro Lane? Sige po. Baba po tayo ha, In 3, 2, 1, go. Baba po. Pa-DB blue lane po. Ito, DB blue lane po. Mga tanga. Pag mamakro ka pa, gawain ko din yan. Low SG. Sige po, tapat lang po. Papasukin po natin. SG, papasok So, ka hands SG. ka, weak ka, tanga. Miyaw. Bobo, tanga. Tanga. SG, low Tanga. SG. Sige po, set po. Napapatrash talk tuloy ako, grabe. In 3, 2, 1, go. Push po tayo ha. Push po. Mga tanga na. Sige po, ito, compress ko. Ganda ng compress ko. Nasa entrance. Sige po, tulak po. Pareso po. Sige po, reset po tayo dito, DB. Ready po ha, pacing po dyan ha. Baka po dumating Phoenix. Sige po, pacing po dyan. Magpapa-worker po tayo ha. 3, 2, 1, go worker po. Pahabol nga po na MH. Buko. Thank you. Sige po, pa-worker po. Pa-worker. Diretso po, FN. FN po. Ito, sakto. Mga tanga talaga. Naku, paganda ng compress ko. Grabe, ubus. Sige, Sin. Grabe si Sin. Oh my God, ano ba yun? Grabe. Kita niyo yung compress ko? Mga tanga talaga ng mga to. Kainin. ML ha. Uy, ML lang yan ha. Char lang. Char lang ha. Grabe, SG. Grabe si Sin. Sige po, reset nga po tayo dito. Nagulat ako dun, puro pangalan niya yung lumabas na sila Hiko. Grabe. Naubos niyo yung compress ko. Oy, Chad, ano ba yan, Chad? Pakitaan mo nga ako. Ganda ng compress ko. Wawi. Sige na, 30 po, 30. Chad, inaasar ka tuloy ni Barney. Sige po, tubo. Tubo. Bilog po. Papasidi lang po akong chrono. SG likod. Sige po, Tower. copy. Sige po, Sa tower. tulak po. Nadaslot ko. Compress ko po sa roadside. Ubusin niyo po. Ubusin niyo po. Di ganyan manlikod. Tuturuan ko kayo manlikod. Sige po. Reset po. Magpapa-upper hydro po tayo ha. Okay na po ba? Okay na po. In 3, 2, 1, go. Upper hydro. Pag wala po, diretso po dyan. Sige po, diretso po dyan. Lower. Diretso po dyan. Pa NN. Pa C4. Saan yan? Sige, nuke slide nga lang po. Ay, C4 slide lang po. Saan kaya to?
15. Phoenix mid! Phoenix mid! Copy, Phoenix copy, low copy. lane! Copy po, copy po, copy po. Sige po, magpapanok tanawan po tayo. Tapos Flashing low right side SG! ha. Flashing In low 3, SG! 2, 1, go, go, SG go, low go, go, SG! go, go. Go, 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 go. Sige po, sige po, sige po, sige po. Andito po yan sa mid. Mga tanga. Busin nyo, busin nyo. Oh, ba't wala dito? Ito sa work. Ay, sa ano, solar. Solar. Naubos nyo na. Galing, galing. Sige, sige, sige. Reset po, reset po. Sige po, reset po. Balik po tayo ng Bajen ha. In 3, 2, 1, go, go, go. Gen. C4 po, C4. C4. Dito lang po sa Mebilog ah. Sa Mebilog po. Malapit po sa bakal. Sige po, pakapal po. Pakapal po. May mga nahuli pa po. Sige po, habol po. Okay na po ba? In 3, 2, 1, go Phoenix Base. Sige po, Phoenix Base. Upper Hydro. Lower. Nasa lower. Meron isa. Pa-30 nga po tayo, pa-30. Pakapal lang po sa 30 saglit. Pakapal lang po. Sige po, pakapal lang po. 3, 2, 1, go, Basi. FN! Phoenix likod! Phoenix Copy. likod! Likod po, harap po. Paling po. Sige po, pa-worker. Makakat po to, mga tanga. Nadaslode ko po yan. Sige po, nadaslode ko po yan ha. Kami pa-worker po ah. Mga weak talaga kayo. Oh, Hydra! Low Hydra! Phoenix! Low Sige po. Punta po ng low hydro. Low hydro po lahat, Reset po. Sige po, ready po sa SG ah. Facing dyan po sa SG! Low Hydra! SG! Copy. Galing po dyan. Galing dyan ah. Meron dito dalawa. Sige po, tulak nga po NN. Ito, sa dyan. Sige, tulak po. Sige, NN lang po. NN. Nasa C4 po ata. Sige po, NN. Sa Hydro! Nasa Hydro! Yung point. Hydro, upper po. Upper. Under Hydro. Copy. Sige po, Ayun na, C4 dyan na na po. sila! Sige po, dyan. Salubong po. Mga tanga, nagbabaks pa. Lang po. Dapat nasa isang spoon na lang kayo. Sige, tulak po. Phoenix pababa! Phoenix pababa! Ready po. Dadaslode pa ako, hindi nila ako pinapasin. Kukupresin ko yung ganda ng kupres ko. Ubusin nyo. Nice. Sige po, tulak. Sige po, tulak. Ubusin nyo po. Palag lang po yun nandyan. Ang ganda, ang galing. Sige po, ubusin nyo. F12 na po ah. F12 po. F12 po Sige sa po, mga ano. Tal. Sige po, copy. Tatapalan ko po sa butas ha. Sige po. Reset po kayo dyan. Reset po. Gapa nga po lahat ng baklaan. Pa-30 na lang po, pa-30. Gapang po lahat pa-30. Gapang po. Dadrop po akong city, gapang po. Sige po, pa-reset. May hindi po ba na-reso? Na-reso po lahat, okay naman po. Sige po, magpapatubo po tayo ha. Ready? In 3, 2, 1, go. Huwag Sige nyo po, tubo. kami ah. Thank you. Tubo po. Sige po, low dam. Upper hydro. Upper Hydra, Phoenix! Copy. Maliliguran po. Tulog na naman. Mga tulog, nakakagigil. Sige po, diretso po, bababa. Nagpupulasan po yung mga tanga. Sige po. Andito po, sige, focus lang po muna tayo sa SG. Ay, sa Phoenix. Sige po, baba po. Ubusin niyo po muna yung Phoenix. Ubusin niyo po. Lower hydro po, marami. Sige po, tulak po. SG likod! Sige po, copy. Sige po, ubusin niyo po muna yung Phoenix. Sige po. Nakatapal pa po ako. Hahatakin ko pa po. Sige po, laban lang ha. Wala na po magre-reso. Sige po, bitaw. Hindi, okay lang. Wala na tayong choice kaya pinapush ko na lang sa Phoenix. Kaysa bumalik tayo sa S. Hirap talaga po. Sige po, reset. Tama, dapat stick to 1 talaga. Sige po, reset. Si Mama, waga Mama. Siya po, single.
behave lang. Behave naman ako, Chad ah. Sige po, tubo. In 3, 2, 1, go. Papasi po daan. Nagpa-proc nga lang ako magpuman dito eh. Sige po, low dam. Putang ka, DDC to ah. Ala, nakuha. Sige po. Dito lang po, low dam. Rekas po. Pakapal lang po. Upper hydro po tayo ha. 3, 2, 1, go. Pag wala po, lower, then gen. Clear. Sige po pa, gen. Clear Jen. Clear Renin. Copy. Akit nga po Phoenix mid C4. ah. Dalawa. May Phoenix dalawang mid? Phoenix sa mid. Dalawa lang. Sige po. C4 po, C4. C4 lang po, rekas po. Sige po, mabilisan lang po. Babalik po tayo ha. Magpapasolar po tayo. 3, 2, 1. Phoenix NN. Sige po, tulak po. Phoenix NN. Tulak po. Shit. Sige po, tulak. Nagpulasan mo. Grabe. Sige, tulak lang po. Tulak na po. Phoenix Gen 1 PT. Phoenix Gen 1 Sige PT. po, copy. Sige po, tulak po sa Gen. SG, sabay nyo na po. SG. Sabay nyo na po, na-compress ko pa po, nag-dash out pa po ako. Sige po, tulak po. Wala na pong heater to ha. FS na lang po. Okay na po, sige po, reset po. Dadrop po ako, CD, compress. Sige po, compress. Magpapa C4 po ulit tayo ha. In 3, 2, 1, go C4. Sige po, C4. Chad, nasaan ka, Chad? Pasundo nga po si Chad. Dito nga po muna, slide. Slide lang po. Pasatan po si site. Si Chad. Phoenix base. Sige po, TC4. Copy. Tapat po tayo dito ha. In flash po ha. In 3, 2, 1, go. Tulak po, dakal. Tulak na po. SG Nasa QC. upper hydro ha. SG QC. Sige po, QC nga po muna tayo. SG mo muna. SG po muna. In 3, 2, 1, go. Panok. Sige po, panok. Sabayan niyo po. Para hindi po tayo maipit. Sige po. Unahin niyo po ito. Mas makakigyan to. Sige po. Push hanggang QC. Angat. Gigil. Sige po. Set po. Ready po. Phoenix galing dito. Doctor. Phoenix galing dito. Hindi ako makaskill. Ano ba yan? Shit. Compress ko na lang kayo. Mga pangat kayo. Sige po. Laban po. Ubus. Sige. Reset po dito sa nok. Reset lang po. Reset po. Wait ko lang po mawala yung sa ace. Sige po, magpapa-QC po tayo ha. In 3, 2, ay si Barney. Ano si Barney? Pareso po si Barney. Okay na po. CT lang ako. Sige po, QC. QC po. Ayun, nasa kabila ha. Ikutan nyo na po. Ikutan nyo po. Sige po, tulak. Ina, kainin. Ayun, napamura tuloy ako, sorry. Sige po, sayang. Shit. Tama na yung hula ko. Sige, laban lang po. Palag. Sige, busin niyo po. Reso po dun sa mga patay ha. Pasok nga po dito. Ano ba tawag dito? Dash. Ko. Ano? Ano tawag? Grass. Dash QC. Sige po, dito lang po. Dito lang po. Mag-city po ako ha. Ready po ha. Meral ko. Kasi poste ko na meral ko. Grabe, dami pala takot dito. Sige po, ready po. Pasilip nga po dyan sa nook. Pasilip lang po. Ternok. Nandyan pa rin. Clear po? Ternok. Sige po. Nook nga po lahat. Sige po, nook. Pa C5 po ha, C5. Sorry, C5 po. Dito po sa bilog. Parekas nga po muna. Pa-TS na rin po. Owing taxi Phoenix. Copy. Hindi Barney. Copy po. Sige po. Owing TH. Copy. Sige po, bababa po tayo ha. In 3, 2, 1, go. SDNN. Sige po, baba po, na-dash out ko po. Pipihit ka pa dyan. Yung pit, sige po. Punta po dyan. Jen. Sige po, Jen po. Low hydro lang po. Reset po tayo dito.
Reset po, reset Upper, po. upper high SD, upper high SD, Copy. Copy po. Magpapamid po tayo ha, papamid ha. In 3, 2, 1, go meet. Upper Hydro SD ah. Noktambayan. Ayun oh, sakto, ang galing ko talaga oh. Mangiikot sila oh. Mga tanga, wala kayong mahabutan dyan. Mga baliw. Sige po. In 3, 2, 1, go upper hydro. Tulak. Sige po, tulak ha. Tulak po. Ay, wala na rito. Going Epen. SD. Epen, sige po, upper hydro lang po. Akyat po. Huwag po muna kayo pakita dyan. SG ba to? Copy. Sige po, tulak po tayo ba to ha? In 3, 2, 1, go. Tulak po ba to? Papasi na po. Si Tori, tubo. Sige po, tulog. Ito yung mga pangit. Sige, ubusin nyo. Dito po, tubo, reset. Sige po, pa-reset po. Ay, ito nga yung Sinners. Supremo. Yung logo nila. Sige po, magpapa-FN po tayo ha. In 3, 2, 1, go, FN. Sige po, FN po. Pajen po. Sige po, pakapal lang po. Hintayin ko po kayo. Sige po, pa-NN. Pabas. Regas lang po sa solar. Ready po ah. Yung iba phasing po nandyan ah. Sige po, rekas lang po. Pakapal lang po. Okay na po ba? Magpapatingin po tayo. Copy. Bakal. Copy. Bakal solar ha. Sige po. Ito yung mga namatay kanina. Sige, tulak niyo po. Tulak niyo po. Sige nga po, parekas nga po muna dito. Meron pa po dyan sa base. Meron ba? Sige. Bahayan niyo po. Punta po lahat ng tiles. Sa dulong tulay. Sige po, dito po. Pa-TH nga po tayo lahat. TH po. Pa-TH po. Sige po, TH. Phoenix likod. Copy po. Sige po, baba po. Sige po, regas lang po yung mga nahuli. Reset po. Babalik po tayo doon sa base nila. In 3. Okay na po. Ay, going to si Phoenix. Sige po. In 3, 2, 1, go. SG base. Bahayan po natin. Copy. Sige po, push po ha. Pag wala po QC ha. Pag hindi po nasa labas. Mga weak. Dito na po sa QC. Nasa QC. Sige po, naano ko pa po na dash load. Ay, naano ko po yan ha. Na-GT ko po yan ha. Na-GT ko po. Na dash load ko pa oh. Mga tanga. Sige po, sabayan nyo na po SG. Sabay na po. Sige po, sabay na po. Pag naubos nyo po yan. Sige po. Tulak po ha. Sige po, tulak. Push. Kill nyo po. Lahat po na nasa SG base nga po, portal. Sige po, portal po. Portal po kayo, portal. Portal po lahat, portal. Ubos na po. Sige, portal po ha, portal. Kita-kits po tayo sa portal. Wala na silang bawi. Ay, namatay si Galbo. Matay siya. Sige nga po, magpaano nga po tayo. Low MP nga po muna. Para po dun sa mga namatay. Sige po, dito po, bungad po. Yung mga nasa base po dyan, baba po kayo, low MP. Dito may bungad po. Sige po, baba po. Ano po ba lahat ng... Si number 4. Kuya Kalbo. Ito. Bungad po, low MP po, kuya. Galaw po, low MP po. Chad, nasa sila, Chad? Kita mo? Sige po, paset. Machine QC. Phoenix na. Noctori Phoenix. Sige po, copy. Magpapasolar po tayo. 3, 2, 1, go. Solar. Sige po, solar po. Iba. Sige po, copy. Dito lang po sa basa.
NN po, sa NN lang po, NN lang po. NN lang po NN. NN po, NN. Nakapesto sa C5? Sige po, angat nga po lahat C4. Right side po, right SG? side, right side. SG Solar. Feeling ka, feeling. Sige po, C4 lang po, C4 lang po, SG C4 lang po. Solar. Copy po. Wala pong magle-left side, right side po lahat, right side po, right side po. Sige po, angat po, angat po, angat po. Bumaba, sakto, sakto. Magka-clashing sila doon magka-clashing sila doon Reso nyo po yung marireso. Sige po, rekas. Pasok po lahat C4, pasok po lahat SG C4. SG Noctore. Copy. Tagaytay po lahat, tagaytay po lahat. Yan, lalabas na dito. Tagaytay po. Sa gitna? Uy, si Gray, meron dito. Shit, yung isa. Uy, isit, naubos tayo ng Gray, kainis. Nasaan na yung iba? Ay, nakipag-clashing na yung iba. Sige nga po, paset po. Sige po. Sige po, tulak na po. Tulak na po. Sige po, clashing. Sige po. Push. Kita nga po lahat. Dead end, guys. Dead end po. Buti na lang, malalakas yung kakampi ko. Sige po, dead end. Sige, Chad, habol. Hindi mo naman si Pete. Sige, habol. Clear naman dyan, clear. Sige po, dead end. Next going Noctore. Sige po, copy. Sige po, paset po kagad. Basing G1 po basing G1 Ready po. Okay. Copy. 3, 2, 1, go. Push po natin bakal. Bumalik. Push po. Sige po, push po. Ano ba? Ito, Ano, sakto. Turkey? Naunahan ko sa may roadside Sa may roadside. Sige po. Tulak, guys. Tulak. Pa-upper hydro po. Kita po tayo upper hydro. Sige po, pa-upper hydro. Sige po, upper hydro. Reset po, parekas po. Galing nito ko salad talaga. Sige po, rekas po. Baba po na dyan. Sige po, baba po. Wala pa po yan. Kakabuhay pa lang po niyan. NN po. Di nga po pabas. Pa solar. Solar. Rekas lang po Magpapa-QC po tayo Ready po. Papasidil po ang chrono. 3, 2, 1, low bakal po. Tapos QC. Sige po. Sige po, QC. Ikot po balik. Sige, QC. Sige po, diretso po, Nook. Ito, nasa C5, SG Pan. SG no. Napakakita mo talaga, Mitzi. Lagi kita naunahan. Sige po, Nook. SG likod building. Sige po. SG dead end. Dead end. Mga tanga. Mga NN. Mga weak. Tatakbo ka pa, pangit mo. Pangit. Napasa Sige po, QC side. Sige po, reset po. Side QC side. Copy. Sige po, tulak po QC. Store. Copy. Sige po, QC. C5 nga po lahat. Sige po, C5 po lahat. Baba po NN. Kita-kits po tayo, Tanawan TH po lahat. Rekas lang po dito mabilisan. Sige po, dito po. Pasaya po pag okay na Sige po, habol po. Okay na po. Papa-TH po tayo 3, 2, 1, go. TH po. Sige po, TH po. Isa lang po yun. Reporter lang po. SG, tulog. Galing po tulay. Na-dashload ko po yan. Likod, Phoenix, likod. Sige po. Unahin niyo po muna yung SG. Nasa SG po tayo. Sige po, yung mga nandyan po sa low MP na lumalaban. Sige po, yung mga nahuli. Pag wala na po, bitaw. Sige po, bitaw. Sige, may nahabol pang MP. Ubusin mo, please God. Sige, ubusin mo lahat yan. Ay, wala kang ka. Sige po, reset po. Sige po, reset po. Nahulog sila
Mga umabol. Sige po, habol po tayo doon, ha. In 3, 2, 1. Ay, tigi ko. Dami ka ba? Ito, sa amin ka, sorry. Sige, wag po, Phoenix reset na lang po, portal hintay na side. lang po. Reset na lang po, reset na lang po, reset po. Kunin po natin PH, ha. Phoenix portal side. Copy po, copy po, copy po. Apak na nga lang po portal, apak po portal. Apak po portal, apak po portal. Magpapanok po muna tayo, ha. Magpapanok po tayo. Okay na po, okay na po. In 3, 2, 1, go, portal po, portal, portal, portal. Portal po, portal po, portal, portal, portal. Okay. Sige po, nuk po tayo, ha. 3, 2, 1, go, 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 go. Diretso po, right side, right side. Sige po, diretso po, nuk. Sige po, diretso po, diretso po. Sige po, diretso po. Sige po, take. Take po, take po, take po. Take po, take. Sige po, balik po NN. Balik po Ay, NN. nga Kita. thermal. Sige po. Sige po, NN po, NN po, NN. Dating gawin po, tanawan TH. Tanawan TH po, tanawan TH. Sige po, tanawan TH po. Baba na po tambayan. Regas po mabilis. Sige po, habol po lahat, habol po. Nag-RG pa po yan, ha. Nag-RG pa po yan, ha. Stage nurse, Phoenix. Copy po. In 3, 2, 1, go. Push. Push po. Sagad po, Tore. Wait ka. Sige po, sagad po. Ay, wala. Phoenix ng portal. Sige po. Take po natin. Taas lang po yung pipitikin lang po. 90 to 95%. Sige po. Sige po. Okay, tama na po. Wala na po mag-ilis. Sige po, reset po. Reset po. Magpapa-worker po tayo. Diretso po FN. 3, 2, 1, go. Worker. Sige po, worker po. Pa-30. Sige po, pakapalan po sa 30. Pakapalan po. In 3, 2, 1, go, pass. Check po natin. Sige po, patubo. Phoenix nag-portal. Copy po. Sige po, pa-upper hydro po lahat. Sige, upper hydro. Phoenix going no. Copy po. Sige po, magpapaano po tayo bakal, ha. In 3, 2, 1, Phoenix go, bakal. bakal. Going Sige po. bakal Phoenix. Phoenix Sige taxi. po. Ay, ibang Phoenix taxi. Thank you. Sige po, tulak po, ah. Tulak po NN. Andito po. Nasa nuk. Push po. Mga tulog, oh. Hindi na naman nila ako pinapansin, mga tanga. Ubusin nyo po. Sige po, pacing po ng QC, saka ng G2, Sige po, reset po. Tinja Bilyar. Tagalas finish ka rin, pero pangit ka. Sige po, set. Set po. Magpapa-NN po tayo, In 3, 2, 1, go, NN po. Taas ng pondo nila. Sige po, NN, tanawan TH po tayo. Kunin na po natin TH. Sige po, kunin na po natin TH. Ito, may isa. Wala kami doon. Sige po. Paset nga po ulit. Paset nga po. Mabilisan lang. Saka pahil po. Sige po, pahil po. Diretso na po, TH. Get po natin, TH, guys. Get po. Get po. Sige po. Portal nga po lahat, portal. Portal. Sige po, andito po sila, portal po. Sige po, wag niyo po pansinin. Magpapapasi po tayo. Pasi. In 3, 2, 1, go. Pasi po. Takbo. Sige po, takbo. Pasi, takbo. Dadrop po akong PU, Take po tower, Sige po. Kukunin po nila yan, okay. Sige po, ito po, PU, kunin niyo po. Ayan, Sige po, palo. Sige po, palo po. Sige po, patapal po dyan, patapal lang po. Ito lang po yan. Sige po, palo. Sige po. Puta, inipit na naman tayo. Visit, nakakainis. Ano ba yan? Kaya naman itong mga to. Sige po. Laban lang po. Wala, talo pa tuloy tayo. Kainis.
Sige po, palo pa po ha. Palo lang po, laban lang po, laban lang po, laban lang po. Laban lang po, laban lang po, laban lang po. Tayo, kainis. Grabe naman. Sayang. Ini. Nice game po. Sorry. Nice game, nice game. Inipit tayo. Kainis. 144. Grabe. Nice game po. Wala, sayang. Panalo sana tayo dun. Naipit. Dating gawin, pinagtulungan na naman tayo. Yes, Chad. Ano yon? Sige, sige, sige. Patasin mo na yung AQ niya, nasa ka-damage. Para mambugbog ka talaga. Wala ka bang work, Chad? Nagagi pa nga ako. Ano ba yun? Kasi yan, kaya mo yan. Madali nga makahapon. Extend pa nga nila yung time na drop rate. Hindi, kaya mo yan. Huwag ka na kasi manlikod, sumabay ka na lang sa akin. Ayan. Humihiwalay ka pa eh. Yan, o, tinan. Kaya mo yan. Nakailang kills ka ba? Hindi ko na-check eh. Nakailang kills ka? O, 25? Okay na yan ah. Tapos ganyan. Wala ka pang masyadong item. Pa 25 ka na kagad. Ano pa pag na item? Kaya mo ano ka? Kaya. Wow. Eh syempre. Yan talaga. Likod, likod. Sige na, magla-lunch na ako. Mamaya na lang ulit 3 kung maglalaro. Basketball. Grabe. Si Barney kaya yung TS natin. BRB BRB kain tam. Nice game po, nice game.